Okay, start. Good morning, everyone. Today, me and my group will be conducting an interview as our assignment. So, we are going to discuss about 3 topics. So first, let me introduce myself. My name is Melinda. My name is Nursyah. My name is Dexter Penny. Okay. So, I will talk in Bahasa Melayu so we can understand each other. Oke. Topik yang pertama pasal integrasi teknologi dan pembelajaran digital. Soalan pertama. Oh ya, lupa. Apa nama Cigo? Saya Marina Lansitim. Oke. Ya. Sekolah? Boleh sambung soalan? Sekolah? Boleh. Oke. Ya, saya mengajar di SMK Tandek, Kota Marudu. Oke. Soalan pertama, pada pendapat Cigo, apakah isu atau cabaran utama dalam mengintegrasikan teknologi dan pembelajaran digital di sekolah Malaysia? Oke. Pada pendapat saya lah, cabaran utama dalam mengintegrasikan ini teknologi digital masa kini adalah bagi pihak guru sendiri kurang kemahiran. Oke, kekurangan kemahiran dengan teknologi yang semakin canggih pada masa kini. Oke. Itu ja. Ada lain lagi? Selain itu, untuk yang di sekolah luar bandar tuh masalah utama dia ialah capaian internet yang tidak lancar lah, tidak berapa bagus. Itu ja. Ya. Oke. Soalan kedua, bagaimanakah cabaran ini mempengaruhi pelaksanaan kurikulum dan pembelajaran murid di sekolah? Bolehkah Cigu berkongsi contoh berdasarkan pengalaman mengajar Cigu atau situasi di sekolah-sekolah yang Cigu mengajar? Oke. Cigu mengajar nih di sekolah yang dikira luar bandar atau kawasan pekan kecil lah. Jadi memang banyak masalah dalam pelaksanaan PNP yang lebih bagus. Oke. Biasanya PNP bila itu contohnya capaian internet tuh kan. Kalau menggunakan yang secara bukan online, kalau guna yang digital punya memang tidak lancar lah. Jadi apa yang disampaikan itu kurang memuaskan. Selain itu, kalau dari segi kemahiran guru menggunakan teknologi digital yang semakin canggih ini, jadi kalau saya sendiri kurang kemahiran untuk yang yang teknologi yang sering digunakan dalam PNP itu, oleh sebab saya kurang pandai, jadi apa yang saya sampaikan itu mungkin menjadi kurang menarik kepada pelajar saya. Yang soalan terakhir bagi ini topik, pada pandangan Cigu, apakah penambahbaikan yang boleh dilakukan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia, pihak sekolah, atau guru bagi menyokong integrasi teknologi dalam kurikulum dengan lebih berkesan? Bagi saya, apa yang perlu dibuat oleh pihak kementerian atau pihak sekolah ialah menyediakan prasarana yang lengkap lah di sekolah. Contohnya dari segi WiFi yang bagus di setiap kelas. Sebab
kalau di sekolah saya sekarang memang WiFi itu guna guru sendiri punya. Yang sekolah Oh, sediakan tuh memang tiada. Di oke. tempat-tempat tertentu saja. Selain itu, bagi pihak guru juga perlu mengikuti latihan untuk menggunakan teknologi digital yang semakin canggih ini. Oke. Oke, selepas ini kita pindah ke topik kedua. Kawan saya yang akan tanya soalan. Oke, Oke. silakan. Terima kasih Melinda. Sekarang kita yaitu kompetensi atau kegiatan guru. Kira coklat lain? Ada putus-putus sedikit. Ya, putus-putus. Iya. Oke, sudah Oke, ulang. dari sini. Saya di kampung, Mbak nih. Oke, soalan pertama. Apakah cabaran terbesar yang dihadapi oleh guru dalam membuat persediaan untuk mengatur Oke. Oke, cabaran utama itu atau beberapa cabaran yang biasanya kami hadapi bagi pihak saya sendiri dari segi beban kerja yang banyak. Jadi itu dia memberikan masalah untuk membuat persediaan yang cukup. Beban kerja yang banyak, kadang kekurangan bahan PNP untuk membantu sesi pengajaran dan pembelajaran. Selain itu kadang disiplin murid yang kurang menyokong itu sesi PNP oleh guru. Oke, terima kasih. Soalan kedua, bagaimanakah kompetensi dan kesediaan guru mengaruhi pelaksanaan kurikulum? Dan bolehkah cikgu berfungsi contoh dasar cikgu? Putus-putus. Boleh ulang balik? Bagaimanakah kompetensi dan kesediaan guru mempengaruhi pelaksanaan kurikulum? Dan bolehkah cikgu berkongsi contoh berdasarkan pengalaman cikgu? Oke. Ya, tidak dinafikan persediaan guru yang cukup dalam melaksanakan PNP itu memberi pengaruh utama bagaimana murid menerima dan memahami topik yang diajarkan pada hari tersebut. Oke, contohnya kalau saya menyediakan itu bahan pengajaran menggunakan yang grafik atau ABM yang lebih menarik, jadi saya dapat menyampaikan sesi PNP saya dengan lebih baik dan murid pun merasa seronok dan mudah memahami topik pada hari tersebutlah. Oke. Oke. Soalan terakhir, pada pendapat cikgu, apakah langkah yang boleh diambil untuk meningkatkan kompetensi dan kesediaan agar dapat melaksanakan kurikulum dengan Oke. Oh. Ulang balik. Ada putus-putus. ya. Pada pendapat cikgu, apakah langkah yang boleh diambil
untuk meningkatkan kompetensi dan kesediaan guru agar dapat melaksanakan kurikulum dengan lebih berkesan. Oke, pada pendapat saya lah, untuk membantu pelaksanaan kurikulum dengan lebih baik. Oke, pertama bagi pihak guru sendiri, guru perlu mempelajari atau melengkapkan diri dengan teknologi-teknologi yang semakin diperlukan pada masa kini untuk menyampaikan PNP dengan lebih baik. Jadi guru kena rajin meneroka, ada banyak contohnya dalam D5 yang disediakan oleh KPM, ada banyak teknik untuk yang boleh digunakan oleh guru untuk menyampaikan PNP dengan lebih seronok dan menarik dan lebih berkesan. Oke, bagi pihak sekolah pula harus menyediakan itu persekitaran bilik darjah yang selesa. Oke, sebab kadang cabaran kami di sekolah ialah keadaan yang panas. Dan di sekolah kami itu selalu saja itu bakalan listrik putus. Jadi itu juga boleh menghalang penerimaan pelajar kami dengan lebih baik. Oke, itu saja. Thank you. Oke, Oke. saya serahkan kepada Dexta. Oke, pergi kepada topik ketiga dan topik terakhir, yaitu pendidikan moral dan nilai. Pada pendapat Cikgu, mengapakah pendidikan moral dan nilai-nilai semakin penting di sekolah pada masa kini? Oke, oke, moral dan nilai ini memang tidak dinafikan sejak lahir sampailah di peringkat sekolah. Moral dan nilai ini sangat penting bagi membentuk jati diri pelajar yang bukan sahaja mereka baik dalam akademik, tetapi juga dalam segi tingkah laku. Oke, tingkah laku bagi menghadapi cabaran dunia masa kini lah. Oke, bagi mengelakkan perbuatan-perbuatan yang tidak sepatutnya seperti kejadian bully yang menjadi-jadi pada masa kini. Betul. Pergi kepada soalan kedua, bagaimanakah pendidikan moral dan nilai menyumbang kepada pembangunan kurikulum dan pembentukan sasial murid? Bolehkah Cikgu berfungsi contoh daripada sekolah Cikgu atau sistem pendidikan di Malaysia? Oke, pendidikan moral yang dilaksanakan di sekolah ini memang banyak membantu dalam membentuk murid lebih berdisiplin, lebih mempunyai emosi yang lebih stabil, tingkah laku yang baik, melalui aktiviti yang dilaksanakan di sekolah. Contohnya di sekolah saya, kami ada setiap hari Jumat dalam tempo 30 menit, kami ada aktiviti kerohanian, yang untuk non-muslim dan pelajar muslim. Pelajar muslim orang pergi surau dan muslim akan berkumpul di dewan sekolah. Jadi dalam aktiviti kerohanian itu setiap minggu ada topik-topik yang berkaitan dengan yang boleh membentuk seseorang itu menjadi lebih baik. Oke, contohnya tema kasih sayang, tema hormat menghormati, tema apa lagi ya, yang merujuk kepada moral-moral seseorang itulah. Jadi melalui aktiviti kerohanian ini yang kami dapat lihat murid lebih saling bekerja sama, menyayangi antara satu sama lain, dan mungkin ini boleh mengelakkan yang kejadian bully yang selalu kita dengar pada masa kini lah. Oke.
Oke, terima kasih. Soalan terakhir, apakah cadangan Cigu untuk memperkukuhkan pendidikan moral dan nilai di sekolah-sekolah Malaysia? Oke, cadangan saya bagi memperkukuhkan lagi apa yang KPM masukkan dalam sukatan ataupun aktiviti-aktiviti pengajaran. Oke, sekolah boleh melaksanakan campaign. Oke, campaign kasih sayang, campaign membentuk jati diri melalui kurikulum. Oke, perkemahan. Oke, dalam aktiviti itu kita semua tahu banyak aktiviti yang semuanya membentuk jati diri pelajar. Oke, bukan sahaja dari aspek yang fisikal tapi mental dan emosi. Oke, selain itu penerapan dalam PNP oleh guru. Oke, mungkin dalam sesi pengajaran dan pembelajaran ambil masa untuk terapkan nilai-nilai moral dalam diri pelajar. Oke, itu sahaja. Oke. Habis sudah kan semua soalan? Ya. Ya, sekarang habis sudah kan, Tisha kan? Oke. Thank you. Thank you Cigo sebab sudah diluangkan masa untuk kasih selesai kami punya assignment gitu. Oke. Terima kasih. Terima kasih juga. Ya, terima kasih juga. Cikgu harap apa yang Cikgu kongsikan itu dapat membantu kamu punya assignment. Oke. Oke. Bye.